Kiai Haji Syarwani Abdan, Guru Bangil. Mujahadah sidin dalam menuntut ilmu tu nang kaya apa? Di dalam manakib dikisahakan sidin ni mulai lagi halus, sesa gigih menuntut ilmu. Dihabarkan oleh ibunda beliau bahwa memang kada kawa tadangar ada orang alim nang mumpuni di dalam bidangnya. Itu sidin musti datangi. Tulak sidin ka Tuan Syekh Ismail Khatib. Lawas sidin baguru, bahkan sambil mangayuhakan parahu sidin. Belajar lawan sidin sambil mangayuhakan parahu paguruan sambil belajar. Sambil belajar. Mulai umur 4 tahun tu sudah kalihatan kegigihan dan samangat sidin manuntut ilmu. Bangun sembahyang subuh segala macam, bangun nang dini hari itu kada salang disuruh lagi. Memang sudah jadi kebiasaan sidin karena tarbiyahnya anak cucu dari Tuan Guru Haji Muhammad Abdan ini dasar kaya itu barataan. Dasar kaya itu barataan. Abah sidin orang tahunya pedagang lah, orang bajualan kain di Bangil. Sidin lahir tahun 1915, cuman kada tahu tanggal aslinya. Nah, di manakib tu beberapa manakib kadada memang ditulisakan, cuman tahunnya sidin lahir tahun 1915. Tahun 1915, di umur 14 tahun, ketika sidin sudah selesai menuntut ilmu di Martapura ni wan tuan guru-tuan guru nang ada, sidin ka Bangil lo kisahnya, mendatangi abah sidin dan menambah khazanah keilmuan lawan ulama-ulama nang ada di kota Bangil, Pasuruan. Kalau pang sidin tulak ka Bangil tadi menggani urang tuha bedagang aja kada. Niat sidin ka Bangil ziyadatul ilm, talabul ilmi, menuntut ilmu. Belajar sidin di usia 14 sampai 16 tahun. Umur 16 tahun itu kemudian datang Tuan Guru Al-Arif Billah Syekh Kasyful Anwar, termasuk muassis Darussalam, memarina sidin. Memarina sidin. Guru Bangil ini keturunan nang kedelapan dari Datu Kalampayan dari jalur Sayyidah. Ini dangsanak oleh Qadhi Haji Abu Su'ud, Qadhi Haji Abu Naim, Khalifah Haji Hasanuddin apa Syahabuddin. Badangsanak jalur sidin, jalur sidin. Lalu ka guru kita, Guru Bangil Al-Arif Billah, Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil. Nah, di usia 16 tahun sidin kemudian dibawa menuntut ilmu ke Makkah Al-Mukarramah lawan sapupu sidin Tuan Guru Haji Anang Sya'rani Arif. Sama pada Kampung Melayu Ilir jua. Lalu tulak menuntut ilmu ke Makkah. Dalam satu riwayat, lawasnya sidin menuntut ilmu di Haramain ini 10 tahun. 5 tahun masuk tahun keenam, sidin sudah diperintahkan oleh guru sidin Sayyid Amin Qutbi dan Tuan Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi agar umpat maajar di Masjidil Haram. Beberapa tahun sidin maajar di Masjidil Haram. Kada sembarangan orang nang kawa maajar di Masjidil Haram tuh. Kada alim kada kawa. Alim kada sekadar alim, al-allamah, dasar mumpuni beisi ilmu. Lalu kemudian sidin setelah 10 tahun, 16 lah, tambah 10 tahun, 20, 26 lah umur. 26 tahun umur sidin. Iyalah. Mun 10 tuh tambah 16, 36 kan 26. 26 tahun. Bulik sidin ka Martapura. Sempat sidin kemudian di Martapura maajar di Darussalam, maajar di madrasah Dalam Pagar 2 tahun. Setelah itu tahun 1941 dihabarkan sidin pindah lagi ke Bangil mendatangi abah sidin. Tahun 1941. Ada kedatangan sidin tahun 41 itu kedatangan kalau kada hilap. Tahun 46 setelah Indonesia merdeka. Sedang sidin tulak pulang bahasa ke Bangil, lalu menetap di kota Bangil, di Kauman Bangil, Pasuruan. 10 tahunan sidin di Bangil tuh orang kada tahu bahwa sidin seorang alimul allamah. seorang khalifahnya Sayyid Amin Qutbi Al-Hasani, seorang khalifahnya Tuan Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, dan khalifah guru-guru sidin nang lain di bidang tariqah. Tapi di usia ketika itu, di usia muda beliau tersebut, di umur 30-an, sidin menikah pertama kali umur 31 tahun kalau kada salah, umur 31 ya sidin menikah. Berapa bini sidin semunyaan? Lima ke anam, anak 28. Bini sidin tu ada nang tiga anak, ada nang lima, ulun kada mahapali jua, cuma jumlah anak sidin kalau kada hilap tuh, bila kada 26, 28 guru lah, 28 orang anak sidin tu semunyaan. Banyak anak. Karena banyak jua pang bini. Jadi banyak anak. Jadi salah satu jalan supaya banyak anak itu banyak. Nah, itu buhan pian madahi. Banyak bebini. Jadi banyak dia bisi anak. Guru Bangil. Orang alim, wali Allah Ta'ala, banyak bebini, banyak bisi anak, dasar bujur-bujur semunyaan gasan membanggakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapakai banar sunnah Rasulullah nang fa inni mubahin bikumul umam. Aku, ujar Rasulullah, berbangga-bangga dengan kalian nang banyak anak tu, supaya umatku banyak. Walau bisiqit, sekalipun nang keguguran tu gin kena dihitung Rasulullah, sidin banggaakan kena di hadapan nabi-nabi nang lain, ini umatku nah, nang keguguran haja anaknya saini banyaknya. Bangga Rasulullah lawan orang nang banyak diisi anak. Wayah ini umat Rasulullah takutan banyak diisi anak. Takutan pina kada kawa memberi makan. Kalau kada kawa makan malam, datang ke majlis. Saban kali tuntung majlis makanan ada aja. Insya Allah, orang nang cinta lawan Rasulullah, orang nang dekat lawan Rasulullah, kada pati badimapa jar kita. Insya Allah kada bakal sakit penghidupannya. Selalu ada jalan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, cintai Rasulullah, banggakan Rasulullah. Salawat haja lawan Rasulullah. Ada aja tuh jaminan hidup. Ada aja jaminan hidup. Artinya, kada ngalih tuh urusannya. Urusan dunia ini kada ngalih. Ada jaminan sudah dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada kalau hadisnya tuh, siapa nang bersalawat kepadaku 500 kali dalam sehari, Allah jamin penghidupannya hari itu. Jadi bila hari itu sudah dapat gasan jaminan, gasan isuk pulang baca lagi 500. Nah, lagi salawat 500, gasan jaminan isuk pulang. Sehari 500. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kada ngalih kada. 100 setiap waktu. Man salla alayya fi yaumin wahidin khamsami'ata marrah, admanallahu lahu rizqahu. Siapa yang bersalawat kepadaku, kata Nabi, dalam sehari 500 kali, Allah jamin baginya rizkinya hari itu. Jadi hari itu terjamin rezeki. Kada bemasak ini kam, ada kena nang bekatuk lawang maantari. Bacakan doa arwah, jar sidin. Datang tu barantang, undang galah, kapala ayam, macam-macam ai lauknya. Langkap lawan nasi-nasinya, hadap menungap aja lagi. Anggit siapa itu? Anggit Rasulullah barataan. Ini kada malajari pengoler kada. Baca aja sehari 500 kali. Bepintar tu bepikir. Amun salawat saja daya tariknya bisa nang kaya itu. Kada begawi tu, apalagi mun sambil begawi. Jalannya dicarii. Jadi bukan hanya menunggui nang diatari, tapi jalannya sambil jua dijalani. Wah, itu lebih mantap lagi. Lebih mantap lagi. Kadua-duanya dapat secara syariat bagawi. Kemudian tawakal kita benar-benar bergantung kepada Allah, ya lawan jalan bersalawat tadi. Karena salawat itu mukjizat Nabi kita Muhammad nang menjadi karamat bagi umat sidin barataan. Siapa haja nang maamalkan salawat itu, alim kah kada alim kah, inya bungul kah, kaya apa kah urangnya, bila maamalakan salawat musti bakaramat. Bakaramat mulai lagi hidup. Bakaramat. Karena memang salawat itu mukjizat Nabi nang kekal sampai hari kiamat, menjadi karamat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu karamatnya itu kelihatan sudah. Kelihatan sudah. Percaya kada? Masa kada percaya aja Ustaz Yusuf Mansur jua, mobil haja disalawati bisa jadi ampun ikam. Asal dibayari. Oh, kada dibayari. Siapa membarii? Baca salawat. Maka insya Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaya apa sidin tadi 10 tahun menuntut ilmu di Makkah, nah kaya apa alimnya sidin? Baguru lawan ulama-ulama, wali-wali Allah nang top-top di Makkah tu bahari. Itu pun bulik sidin urangnya kada pernah tapahur, urangnya kada mau tasaddur. Guru Bangil ini manusia nang paling humble, jar abah guru jua. Bahkan guru-guru sidin manggalari Qutbul Mastur. Kutubnya wali Allah Ta'ala nang mastur, sidin ini dasar humble, senang menyembunyikan diri. Kada tahu-tahunya ratusan murid sidin tu jadi wali berataan. Mesin pencetaknya tu Guru Bangil. Tapi urangnya humble. Arti humble itu menyembunyikan diri. Kada hobi tasaddur, kada mau nang manampaiakan, nampakakan diri ke sana kemari, makanya sidin dikisahakan oleh anak sidin, Al-Arif Billah, Allah yarham, Asy-Syaikh Kasyful Anwar. Tuan Guru Haji Kasyful Anwar ni jadi dosen sidin di Universitas Sunan Ampel. Dosen sidin, dosen tetap. Ketika masa mudanya, Tuan Guru Bangil ini di usia sidin belum 40 tahun, sidin bergelut di masalah fiqhiyah aja. Sidin ke sana kemari membenarkan tata cara ubudiyah umat Rasulullah aja. Lawan ilmu fiqih nang sidin dapat dengan para syekh, para guru-guru sidin. Itu sidin ajarkan, sidin karang kitabnya, sidin ajarkan. Baru setelah beliau berusia lebih dari 40 tahun, hanyar sidin membuka tentang tasawuf. Hanyar sidin membuka mendalam tentang ilmu kalam, ilmu tauhid. Kada ada keluar sama sekali di usia remaja beliau sampai sidin umur 40 tahun. Kada ada pernah keluar, jar abah guru, sepatah kata pun bahasa-bahasa sufi, bahasa-bahasa ulama ahli hakikat. Sekalinya begitu sidin beumur 40 tahun lebih, nang ai ujar sidin, ternyata Guru Bangil seorang ahli. Sidin Khalifah Sayyid Amin Qutbi di bidang ilmu tasawuf. Sidin Khalifah Tuan Syekh Umar Hamdan di bidang tariqah Naqsabandi, Qadiriyah. Sidin beijazah langsung lawan Tuan Syekh Hasan, tariqah Idrusiyah. Dan banyak lagi sidin dapat sanad-sanad langsung, tariqah-tariqah mu'tabarah. Banyak banar Guru Bangil lawan tarbiyah-tarbiyahnya. Nah, hanyar urang tahu. Asal sidin mengisahakan. Kada ada tasaddur sama sekali, sidin kada kaya ini, umur masih belas-belasan kisah makam, kisah ma'rifat, muhamu tajalani haja gin balum. Ikam suah kah ditarbiyah paguruan sudah? Beisi kah murabbi ruh, handak membimbing ruh urang, ruh ikam aja kada beres. Bila balum umur 41, 41 ke atas, jangan main-main lawan bahasa hakikat. Jangan main-main. Wow, membacakan Sirus Salikin. Sirus Salikin itu urang tuha nang hadap ubudiyah aja lagi. Karena itu terjemahan Ihya, Tuan Syekh Abdul Samad Palembang tu ambil dari Ihya. Di bahasa orang ahli ibadah aja lagi nang dikaluarakan sidin di situ tuh. Nang sakira-kira ketika mendengar, lezat dunia akan segera hilang, nang dikejar oleh orang tersebut hakikat kenikmatan yang sebenarnya darul khulud, akhirat berjumpa dengan Allah. Lalu semakin mempelajari kitab itu akan semakin cinta kepada Allah, akan semakin gemar bertakarrub kepada Allah, dan akan semakin zahid daripada dunia. Ini umur masih belas-belasan, 20 tahun, belum 40. Kuriak-kuriak ke sana kemari, kisah martabat tujuh segala macam. Kaya ikam sudah terjalani. Kaya ikam sudah pernah duduk di makam musyahadah. Nang itu aja kan belum lagi kepada pananya itu belum. Maka bila kadada murabbi ruh nang mambimbing, nang malajari, bila inya kada pernah ditarbiyah sampai kepada khalwat, hanyarnya merasakan lezatnya tajalli Allah itu pada dirinya, kada kawa kita mengisahakan nang kakaya itu, jadi dusta semunyaan kaina. Kenapa maka jadi dusta? Mbah saurang kada tarasai, belum, kada pernah melajari, tapi kisah sampai ke langit benganga. Sana kemari. Harau jar arwah Guru Bandang jua nih, haul sidin kan bulan Sapar. Tapi bila aja sidin mamacah, tiba-tiba bisa bakungkuak di atas mungkur. Itu bahasa sidin. Kanyang ulun ni marasakan tampilingan sidin tu, kanyang banar bahasa-bahasa. Nah, sudah umur 42, 43, 44 tahun ni hanyar tabuka, tasingkap samuaan tu tarasa. Jalani aja jar sidin jalan tarbiyah paguruanmu dahulu. Kaina ada haja bisyarah dari Rasulullah nang manyuruhakan napa nang harus dilajarakan. Jangan banafsu, aku kitab nang ini jadi kubacaakan. Inya ngaran kada baguru pang. Ya kaya itu ai lalu bakahandak saurang. Jangan asal bisa membaca walau kitab itu bahasa-bahasa Melayu, bila kadada bimbingan guru, babahaya, babahaya, bahaya. Nah, pakaian Guru Irfan, kawitan guru kita, Guru Haji Abdurrahim, malam semalam 100 hari sidin. Kai sidin Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq. Ulun melihati karangan-karangan sidin tu tahun berapa, ulun hitung ke umur sidin. Ternyata salapas sidin datang dari Makkah Al-Mukarramah, kaya itu jua. Fikih haja sidin urus dahulu, sidin lurusakan dahulu syariat-syariat umat Nabi Muhammad nang ada di Sapat situ. Begitu sidin sudah nang berumur, ulun lihati karangan sidin di Fathul Alim tu haja, sidin sudah umur 60 berapa di situ umur, dihitung-hitung. Nah, sudah labih daripada kepala ampat hanyar sidin bersuara, hanyar sidin membuka tentang hakikat ubudiyah. Hanyar sidin membuka tentang hakikat uluhiyah nang terkandung di dalam makna la ilaha illallah. Itu pun betulisan pulang di hujung inggit sidin itu, jangan diajarkan kecuali sudah 40 tahun lebih usia engkau. Bah, dipadahi sidin. Karena memang hal semacam inilah nang diparpagangi oleh ulama-ulama kita. Guru Bangil, ya itulah hal sidin. Itu kenapa sidin kada handak bersuara dan kada handak membuka. Padahal samuaan sudah mautak. Padahal waktu di Makkah sidin berdua lawan sapupu sidin Guru Anang Sa'rani sudah digelar oleh Sayyid Amin Qutbi mutiara dari Banjar. Mutiara dari Banjar. Bahkan sidin ini nang jadi khalifah paguruan-paguruan sidin. Nah, ini lalu setelah sidin dapat izin dari Yai Hamid Pasuruan. Nah, hanyar kemudian Guru Bangil ini sidin membuka, jar kita, pengajian bukan lagi sebatas keluarga, tapi sudah mulai sidin masuk kepada khalayak. Nang asalnya tu qu anfusakum wa ahlikum nara, kemudian melebar wa anzir ashiratakal aqrabin. Nah, melebar pulang ni gasan umat barataan. Gasan umat barataan. Pada ketika itu memang sidin sudah lebih daripada 40 usia. Maka kemudian tahun 70-an kalu lah sidin mendirikan Pondok Pesantren Datu Kalampayan itu. Nah, setelah sidin sudah dapat semuanya isyarat itu dari Rasulullah melalui khalifah sidin pada ketika itu, Yai Hamid Pasuruan nang menyampaikan. Nah, mulai saat itu sudah dikenal sidin, dikenal, dikenal. Kemudian sidin banyak beisi murid nang datang dari, paling banyak memang dasar dari tanah Kalimantan, dan hampir rata-rata murid-murid sidin bahari itu barataan jadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalifah-khalifah sidin nang ada di daerah mana, baik nang di Jawa sana maupun nang ada di Kalimantan, alim-alim, zahid anid dunya, maamalakan lawan ilmu masing-masing sesuai apa nang diajarkan oleh paguruan tadi. Nang barataan itu sama pembawaannya lawan sidin, khumul dahulu, menyembunyikan diri, kadada nang tahunya orang, hingga sampai Allah sendiri nang membuka, lalu sidin, murid-murid sidin di mana-mana penjuru bumi bediam jua diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan firman Allah. Allah berjanji kaya itu kalau dalam Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Bahwa Allah akan mengangkat, yarfa'illahul ladzina amanu, orang-orang nang beriman kepada Allah, minkum, dari golongan kalian manusia, walladzina utul ilma darajat, dan orang-orang nang diberi Allah ilmu pengetahuan, para ulama, Allah angkat derajat mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu orang berilmu itu di mana haja bediam, musti inya dimuliakan oleh Allah. Kalau manusia kada memuliakan, mutiara, permata, di mana aja dibuang, di padang tahi sekalipun dicari orang, inya tetap bercahaya. Inya tetap bercahaya dan berharga. Nah, itulah kemuliaan orang nang berilmu. Mungkin sakalumit daripada manakib beliau, mudahan kada berlebihan. Kita kawa maambil kaya itu, nah, mudah-mudahan inda dzikri karamatil aulia tanzilur rahmat. Ketika dibaca manakib aulia Allah, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat. Ketika Allah menghendaki, maka segala sesuatu itu mudah haja terjadinya. Tapi mun Allah balum menghendakinya, biar kaya apa haja kita menghendaki diri kita supaya dikenal dan terkenal, kada kawa. Karena Allah balum menghendaki tadi tu, Bang. Tapi ketika Allah sudah menghendaki, maka siapa pun kadada nang kawa menutupinya jua. Kada kawa. Kada kawa, karena memang sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita dapat petunjuk barataan, kawa maamalkan apa nang kita dapat, baik ilmu dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warisan Rasulullah, mudahan manfaat dunia akhirat. Sebelum penutup, malam Sabtu akan datang tu kemungkinan kan ulun insya Allah hari Senin, Senin dihadap, besok Sabtu, Minggu, nah, hari Senin pagi jam 7 kami berangkat menunaikan ibadah umrah, berangkat dari Masjid Darun Nikmah jam 7 ke Balikpapan, Balikpapan Jakarta, Jakarta Jeddah. Jeddah kami langsung ke Makkah, kada ke Madinah dahulu karena memang jadwalnya tu nang kaya itu. Nang kaya itu kisahnya. Jadi insya Allah, dua kali malam Sabtu tu kayaknya kadada. Maka kebetulan pas banar Allah Ta'ala maandaki hitungannya, malam Sabtu dihadap tanggal 28 kah? Tanggal berapa tuh tanggal? Nang jelas ulun datang kena tanggal 8. Tanggal 8 jamaah kami datangan. Kayaknya hari Sabtu tanggal 8 itu pas 12 Rabiul Awal. Itu maksud ulun, tetap aja turunan pian ke sini, tetap kaya biasa baca maulid, tanda kita mencintai Rasulullah. Nanti datang ke sini ini bukan karena majlisnya, bukan karena gurunya, tapi karena Allah, karena Rasulullahnya. Jadi biar kadada ulun, turunan aja pian. Dan ulun berharap mudah-mudahan malam 12 Rabiul Awal itu, anu, kawa takumpulan pian. Barangai insya Allah ulun kaina, apa ngarannya, ada nang ulun sediakan spesial. Karena ulun berniat memang, mudah-mudahan bubuhan kami jua di perjalanan diselamatkan. Nah, malam 12 Rabiul Awal itu baulah kado gasan Rasulullah. Barangai nang apa kah kaina, makanan kah apa kita. Yang penting malam 12 Rabiul Awal itu ada kah ulun di sini kada kah. Tetap aja buhan pian kaya biasa puji Rasulullah bujur-bujur lawan kecintaan hati. Mudah-mudahan ulun berharap nang hadir di Raudhatul Akhyar ini, dan ini kan sudah tabukti nih, sudah tabukti. Dasar bujur-bujur bila hadir ke majelis maulid di mana pun, bila memang niatnya tu kecintaan lawan Rasulullah, jawabannya tu sudah ada oleh syairnya Sayyid Amin Qutbi, "Kam muhibbin ruh ilal haramain." Berapa banyak orang nang memang cinta lawan Nabi Muhammad, musti inya kena berangkat ilal haramain, ka Makkah, ka Madinah. Musti jar sidin sampai orang tu kena ka Makkah, ka Madinah. Tinggal menunggu waktu aja. Bilanya kada bahaji, baumrah. Sampai aja tu dah. Syaratnya sebuting itu aja. Memang hadir ke majelis maulid tu lawan kecintaan hati kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ada tujuan nang lain-lain kecuali kecintaan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba. Tunggal ikungan kan sudah nih kita nih, ulun lihati tunggal ikungan buhan pian nih sudah. Guru minta izin malam Sabtu akan datang, kadada aja, ke mana ikam? Insya Allah guru ai sakeluargaan berangkat umrah lah, alhamdulillah. Bulan dudi ada pulang nang bapadah, guru ja sembahyang hajat ka wadah kami. Apa nih sembahyang hajat apa? Insya Allah minggu dudi tulak umrah lah, umrah pulang. Kaya itu orang nang apabila hatinya memang benar-benar cinta lawan Nabi kita. Ini apa kisahnya nih? Minta doa dari Bapak Haji Muhammad Supiani. Minta bacakan doa, doa apa nih? Tulisannya minta bacakan doa. Bila inya doa arwah sudah tadi. Kaina bahasa. Dibacakan bahasa. Minta doakan. Apa ini? Jualan dan anak-anak di pondok. Dari toko jilbab. Oh, sidin ka Muhammad Supiani. Mudah-mudahan anak sidin, anak sidin ini kaduduanya masuk pondok, alhamdulillah mau di pesantren. Dan mudah-mudahan usaha sidin diberkahi Allah Ta'ala. Untung tu kada usah banyak, yang penting berkah. Jadi kawa semua, nak nukar mobil kawa, nak tulak haji kawa. Itu bilanya rezeki itu berkah ya kaya itu. Tapi bilanya kada beberkah, nak tulak haji bekelahi. Duitnya ada, tapi bekelahi lawan bini nak tulak. Ih, nak nukar mobil gasan kebaikan, bekelahi. Mobil nak dibawa ziarah, bekelahi dulu. Itu rezeki kada berkah. Nah, bilanya berkah, insya Allah semuaan jadi jalan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berkah anak sidin nang di pondok dan usaha sidin. Al-Fatihah. Bismillah, masya Allah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, ulun maulangi itu tadi, artinya dua kali malam Sabtu ulun kadada, tetap aja pian kaya biasa aja baca maulid, karena insya Allah tetap aja jua konsumsi itu ada aja. Dan wabil khusus kena malam Sabtu nang kedua setelah ini kan malam Sabtu, nah malam Sabtu akan datang itu insya Allah 12 Rabiul Awal, mudahan kawa lebih meriah kena di sini. Walau ulun kadada, kena ulun umpat bersedia jua gasan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kabul hajat berataan. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan segala penyakit orang tua kita, diri kita, tetangga kita, saudara-saudara kita berataan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan yakin aja kita dipadahakan, "Wa maridun anta aiduhu ghaira muhtajin ila," itu kah? "Wa maridun anta aiduhu zala ma fiha minal iwaji." Hilangan penyakit berataan bila Rasulullah ada di dalam rumah itu, bila Rasulullah ada di dalam majlis itu, maka segala penyakit apa aja semuanya insya Allah akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nang garing, nang berpenyakit disembuhkan. Anak kita nih banyak garingan musim batuk pilek segala macam. Mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.